Nos ta contento di finalmente por anuncia Apex su Holiday Yard Sale cu lo tuma lugar diasabra awor, dia 3 di december, for di 8 or di mainta te cu 2 or di merdia aki mes na Apex Barcadera, unda cu nos ta ofreciendo diferente descuento riba nos material nan. E concepto di nos yard sale na oportunidad aki ta haya bo material nan di 2023 cu prijs nan di 2022. Riba nos Ready Mix Concrete nos tambe tin nos holiday discount na unda cu si bo mester basha bo fundeshi di cas, bo floor di cas, rembalk, bo pool of kisas bo fundeshi di cura, esaki ta e oportunidad pa aprovecha di descuento cu nos ta ofreciendo riba e dia di yard sale, na unda cu bo por cumpra bo Ready Mix cerca nos y asina schedule bo basha entre december cu februari 2023. Riba nos blokinan tambe nos lo tin pre-orders pa 2023. Esaki ta riba nos blokinan regular, cu ta bloki solid 4, bloki solid 6, bloki solid 8, bloki hollow 4, hollow 6 y hollow 8, na unda cu sigur bo por aprovecha di descuento riba nos blokinan regular dia di yard sale y bo por ricibi esakinan entre januari y februari 2023 y asina bo por schedule bo delivery. Nos lo tin 10% di descuento riba nos santo pa pleister, 10% di descuento riba Apex Cement Pallet, pa locual ta new production di pavers, bo por haya bo descuento na riba yard sale y asina bo ta haya bo pavers na 2023, pero cu prijs di 2022. Bon, sigur mi kier invita tur esnan cu ta construyendo, renovando, e oferta akinan, e sale akinan ta valido pa tur hende, sea bo ta contratista of no, mi ta invita bo pasa cerca nos, diasabra 3 di december aki na Apex Barcadera y asina aprovecha di diferente descuentonan cu nos ta ofreciendo riba Ready Mix, Concrete, riba nos blokinan regular, riba nos santo pa pleister, Apex Cement, y nos pavers nan tanto old stock como new production y asina bo por haya bo material nan 2023, pero cu prijs di 2022.